Dami ni debata na sumurong siyan sa alun na rohan. Mamangaramuti hati-hati na pikiran mo. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amin. Kata ni debata di mingguta sa darion di do siyan pasalmen sada ayat sada sa di tuwan. Pasalmen sada ayat sada satu di orang di dong. Martua mahalap na soolo may utol tahinya kaparcahan. Jalan na soolo jong tudalan niya kapardosa. Jalan na soolo saudulan doa kapangarehe. Saya patik di Jahoba do lomo di rohana. Jalan saya ido dipikir rohana ariat rohana. Songon hau do ibana na sinua dito puni batang air. Namat pabuehon parbuena di haji jumpang di tikina. Bulung nabe dangolo malos. Jala sudedo na nimbana menjadi do. Alaidak songoni yang ko pangalahon yang kaparja. Songon orbuk na nihabak ko dialogo do nasina. Di bahani dak manahan ang kaparjahati. Maradokon paruhuman manang tarbahen akka para dosa jong-jong dilihutan niaka nanti gorroha ay ditanda Jahoba do dalan niaka nanti gorrohai alay matua laholonom do anggo dalan ni akka para jahat itu saatna Amanami nanami nani holongan di bagasan Kristus Yesus hahal gina pinaribot. Tung marolo polok situ tudo roha molo jumpak nani luluan dapok na jinala. Baik do tutu ngolui apalah nungasayang hiduguan ulau-ulau ape tusuboy sahat nasi nakapan di roh. Jadi hata maratua do honon molo jumpak na tinuju di roh. Laos maratuan angka siabati laos rope angka haba-haba hamaulo di dalani. Saya na marture do lancar angka na tinuju di roha. Lancar ulau molo adong pos di roha ikut tulus mai patopau di debata. Natapang idui saya na jumpa ido na ido na maratua manangulu na maratua torok do halap na sayholan mangapian boluna holan mabadik-badik kong boluna do akadongan ngolu na maratua boy may hira na mardalan di kuat sada dunia pintu nasihat dulu alai tim saya di jalan ibana di tongat jalani gabe gudang bangse itu naikon pilitonna dia do dalam nasa sitonna suatu beli dan ada pengalaman di ibana dak ada pemar pinoto ibana suatu dia do nasa sitonna rumusna dia do dalanna Hape lam tu bagasna lam pandalan ibana lam budak lupituna. Tole muse ahama solam manorus jantungna lam bagas di dalani lam gali lam rum seka suara-suara alai dung lolos tabulus Monang ibana mamili dalan na kani Jupang ibana pitu haruar nasitong Soni masurang na Botul-botul hatuaw do naro Ketika banyaknya tantangan dihadapi Alay moy monang ibana luar biasa Sabba umur Oto alasan ni halak kita batak molo Duk simpan supaya anak kona Marasawota Marpahot pun si anak nang siap boru di
didok main saur matua. Saur. Berarti si anon nga boy do hono tay hala na martua mo duduk sahat ibana tujuan di rohana dung di bolu si bana salu galubang di golui tugasku telah selesai. Na deba marto tulungan na martua huwa ala denggan na ulam si kopar bohalon na denggan ekonomi na sukses sekolah kapar karejoan ya kana kon naro na sundupe ala na pasti asindo lapatan ditua dan didok dan turpukon sian na tahatai na digijangin akirin iya hinagot nilas niroha di baga satu hari jala hasonana di surgoido na tardok hatuaun no balga jala na tuimbo sian nasa hatuaun na anong di portidio ima akana solo manggutot tahi niaka parjahat jalan naso olo jom-jom tudalan niaka paradosa jalan naso olo sahutulat dohot akka pangarehe. Jadi asa dada holan ditikyaka nasonang kulut taboy pilala nonton na pinasupasu jalan na debatado na jom-jom tudalan niaka na korsea manang naboy namia debata di baga sebulan sida jala saido dipikiri rohana arian doh borongin molo debata manguru di baga sadebana ala di do maratua do halak nasolo mangguto tahinya kapar jahat jalan naso nasai makalomohon patik di Jahoba ima halak nasai makan huluan atau debata arian dohot borongin mangihutun lapatan na patuduan pamatang na bergerak menuruti sasahala parasitong teladan na pangajarina kuruna bodo tasigati makna ni pangalaho si songonon di sadamu sadua ayat 10 di dong pola di gobarun songon hau di topi ni batangai manang di topi ni binanga manang ay boda molo tuppe olo songgok doras ayatna dan mahua ibadah dan ibadah gari ada boido di patuduan ibana na manuktong ibana marapar buwe jala bulumna piatong dangolo malos biacara na malos ay mangolo ibana di labung niay molo tabadiko do tumolo niya kajolma na mangihutot tahin niya kaparjahat na sahutula do akapardosa sahutula do pangarehe madohon kuar ni halak na sayolo sa rombang do pangalahon niya kaparjahat do sang pangalahon niya kapardosa berarti bapak itu pro dengan kejahatan atau takut dengan mereka paling tidak kan molo dan pebarani hita maka tidak akan salah unang manian gabe dohot kita sa pangalaho dohot pulau dinasida ama dohonon jala ama lehonon ini bata jabbar niang kasih somoni imah kana so olo mangutul hut mangulahon atani di bata ipe ay murado ibana dirupakko na lugo ay portidyoto guruna na berperang do ibana maralohon hagio di portidyon dakso na muluna dia akan tetap bersaing mana mungkin boy sonang mulu di rumah na olah portidyon dipikiri songon na mencari ngaik do halak na mamikiri portidyon puasa di dok halak na soolo jom-jom tudalan ya kapardosa gano halak na sahutula do parjahat nang pardosa so dia ibadah maka jom-jomkon hati goran ini bata molo sitigoro pardalanan ni sasahala so dia ibadah dengan madalat tumuruna
Kemudian may ibadah teh. Mabuta ba yakot may molo say plan, molo say bigo, molo say maon. Say susah mangulo na da. Gola. Mardua roha. Ano kaya dena? Molo didok na mardua roha. Ay so tigoro parulaon na, mau tidak mau ikut belaon na do akadongan na perjahati jalamian do ibana manotong di dosai. Maria ribana dicap gabial. Kecuali mau lebaran ibadah si soko tu kelompokna muka Tuhan bawa biroh. Itu baik. Ay macai gogosi tuturo panai ni dosai asa manoktong kita tarihot madabu tu bagasan dos. Di sima hala partigori dakota tua pasu-pasu di debata. Ay nasa namang lahod dosa hasusan bahkan hamatean do upana. Ay halak namanya di bagasan hati orang. Haluduan nasida dapat nasida do pasu-pasu nasihat debata. Jalana sayurupan nasida sayurupan di debata do nasida manoktong. Dapat na dua kalas. Halak na soolo sahudula do akka pangarehe. Ahado na didok na kapangarehe. Akka pangarehe lapatan na orang yang merasa sudah aman, sudah merasa super, sudah merasa lebih baik, sudah merasa puas. Jalamena dihilala mangingani sada parbuluan, merasa dia adalah orang yang super, orang yang terbaik. Sudah naik daksa dari ibadah hagi jam roh alani adong do halak na merasa mapan puas jala sabas dihilala di bagasan rohana molo pe iko gijang rohana nasadada kola nasib to ngadirehe ibadah alai do bakko di halak si gijang roha pe nasusarupa do ibadah direhe bakol do rohana macalo poda do ajaran nasib to nasihat dia pasti akan sepele melihat orang yang kecil. Baik kamu mah, itu dia mah sering terjadi colman ini, dan biasa kepala lagi. Asa alani ido bandajok meratua mahala naso sahudulon doh aka pangalahon para jahat doh pardosa doh aka pangalahon mula takajojor siyan natulun jumpa kita matulu padoa tarik ketudalan nama ngolu di bawah satua nasihat debata imana soolo mardalan mangiruton nasolo jongjong doh nasolo hudul maradopun nasadosa doh pangalau sion maradopun debata lapanang na dangadong de sada pes yang gulu ini gulutong na boy bongo tu bagasan hacahato tiki mardalan tiki jongjong doh tiki hudul pe perjalananta adalah perjalanan yang dilindungi Tuhan. Sebaliknya halak na makahulungi de batasonang dumuluna neang suada mangihoti pikiranna di portijon macailasi tutu rohana marasao rapo do de bata margite hatana maratangiang do ibada mamuji mandok mauliate di pasanga ibada gua de bata margite pujian do ulauna kana denggan jala sikop di do ibada mauliate tu de bata tarida sian parulauna siga do mari daksai donganna di kaber-bere kate daksai olan persaingan dipikir daksai pis si malolongna mamereng donganna kana dilapungna teh dipatudo satu au di partigori suman tuhau
nama ngulu di lampung ni aik tarida duisian parulomna sehingga dupari na di pasu-pasu de bata dada hola di pargoluan sisa ngobas saunari alai dowo donang di pargoluan kaka partikian narok suman di hau na di topi di batang aik di lehon bohal na sora suda tok-tok di bohali mangado di parhosingan dia kaari doho obas musim dia akan tetap berbuah dan masohot haulionna bulum nape naulis itu tuh tok-tok lomak siala sadok buluna tok-tok di parorok di bata di bagasan nasapatik doh hadisuhon di bata lam manger bang rope udan haba-haba rope tak kuju dan mabao anggo buluna marasik situ tudo ngolu di napina sopasu ni ngolu ni napina sopasu ni debata siang akka parjahat anggo parjahat sumat worbuk na hinabakon ni alogo na sida sumat worbuk na somaruna na sotobu na muradi habakon alogo sumat kusudabuk na somarkuna somabungay satokin uli idaw alay roh mataniari botarinay melos may dihabang kunalogo gabe somarkuna dan manahan ang kaparjahati maradopo paruhuman dalam matualono anggo at kadalan yang kaparjahati da kola parjahati nalonong baru ni Jehovah alay do ng dalan yang kaparjahati pe gak usah dicari-cari lagi. Naboy jadi dong hirana murah jalan natabo mangulau nak kanajat. Ala niang ulah hodotong seolah-olah mangaleo las miro atau kita. Ala tayo mo bidang do dalan tuha matean, ala hopid do dalan tuha duau. Dalam yang najat ima korupsi, ketidakadilan, perjinahan, penipuan, tidak punya kasih, egois, yang mau menang sendiri. Tung sama dia maibana jumpangan tua nasihat debatake. Alai martua ma ima molodum tigoro parulona diadopan di debatak. Alai halak naso sarobang do akapa tigor. Songonor pun nasida punwa dulu selalu di dua batang iki dan manahna prosyo. Mungkin mau dilewo pe hasintongan di hatane debata gabe sisogo do itu ibadah akara jarone bedana do akara tigor rohai molo kana tigor rohai gabe hatane debata do sulu debakna gabe sipangan naga do par di hasi holi akana tigor rohai do hatane debata las patuluson di ido pasu-pasu di goluna marhite na mangulau hatane debata ay ditanda Jehovah do dalan yang kanati rohai alai matua lonong do aka dalan yang kaparjahat naing mahita padalan di dalan itu hani manoktong lam jonok tu debata mabalas di roha di debata didok gabe siulau hati gorang mahamu jalatot di debata mana mian di bagasan bulu muna manoktong tarajo mahita saluna kana posea dapotan